dam cio hna maw? 2026 August nikhat thawngpang thar rak ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawr ka si. Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. CNO CNDF hruaitu pawl le SSPC ralkap tonbiaruahnak an ngeih kong Myo Hmai nih a chim. CNO CNDF le ZRA EC hruaitu cheukhat zong SSPC ralkap nih an lak hna. Chinram Falam peng ah hrambunhmi Chin Brotherhood chungtel Chin National Organization CNO CNDF hruaitu pawl le hramhram in nawlngeihnak a latu SSPC ralkap ṭuanvo ngeitu pawl cu remdaihnak ser ding in a voikhatnak tonbiaruahnak an ngeih khawh kong SSPC ralkap bawizik Myo Hmai nih nizan July ni 31 ah a chimmi le CNO chungtel hlun nih a kan chimhmi in kan theih. Myo Hmai nih cun SSPC ralkap cozah nih hin remdaihnak ser ding in kutka kan on peng ko. Atu zong CNO CNDF tel in hriamtlai phu phu 13 he tonbiaruahnak kan ngei kho. A tang rihmi Myanmar ram hriamtlai phu vialte zong kan in sawm ko hna. NCA minsen a thu cangmi he a thu rih lomi he nan zapi tein rikhiah piak um loin kan in sawm ko hna, tiah a chim. CNO CNDF chungtel hlun upa pakhat nih cun atu i tonbiaruahnak an ngeihnak hmun hi India ram New Delhi khuapi ah a si i July 27 ni ah khan an i tong kho. Cu tonbiaruahnak ahcun CNO CNDF lei in an chairman zong aa tel kho i SSPC ralkap lei in Pu No Than Kap, General Sing Chun Hlah, General Khin Zaw U le Pu Hla Maung Shwe zong an i tel kho ve. Atu hi tonbiaruahnak sawh lawng a si rih i hnatlaknak minsen an thutmi tu cu a um rih lo tiah Lukmali Post nih kan pehtlaihnak ah a chim ve. Cu pinah a luancia July ni 11 ni zongah khan CNO CNDF hruaitu upa cheukhat le ZRA EC hruaitu cheukhat zong SSPC ralkap nih Kale khuapi ah YA vanlawng in an lak hna i Naypyidaw lei ah an kalpi hna tiah a chim chap. Hi kong he pehtlai in Lungmali Post nih CNO CNDF hruaitu pakhat cu kan pehtlaih i chimphuan caan a si rih lo, a tuan deuh rih tiah a kan leh. Chinram ah SSPC ralkap nih ralkap phung an buarmi kong report an tuahmi cu biakhiahnak tuahpiak cang ding in Philippines pawl nih forhfialnak an tuah ṭhan. Hramhram in nawlngeihnak a latu SSPC ralkap nih Chinram ah ralkap phung an buarmi pawl ruangah Myo Hlaing tel in SSPC ralkap hruaitu pawl dantatnak pek hna dingah report an tuahmi case cu biakhiahnak tuahpiak cang ding in Philippines pawl nih Philippine biaceihzung Department of Justice DOJ ah nawlnak an tuah ṭhan kong nizan July ni 31 ah an thanh. Chinram ah SSPC ralkap nih ralkap phung an buarmi pawl ruangah ramkip upadi thiamsang Gilbert Andres le Rommel Bagueres nih Myo Hlaing cu dantatnak pek ding in a liamcia 2023 kum October thla khan report an rak tuah caah cu case cu a rannak deuh in an tawlrelnak hnga a liamcia 2025 kum April thla khan Philippine biaceihzung DOJ ah a voihnihnak nawlnak an rak tuah tiah theih si. Report kan tuahnak hi kum thum deng a rau cang nain Philippine biaceihzung DOJ nih ceihmainak nawl a um lo tiah a chim i cu case cu chekhlatnak tuah lo ding in a al kong catlap pakhat lawng an rak thanh tiah Shinni pawl nih an chim. Philippine biaceihzung DOJ nih cun ramkip nih an ngeihmi nuhrin covo kong upadi miphun cihmih tim thahnawnnak kong le minung hawi cungah phunglam buarnak kong he aa pehtlaimi upadi. Republic Act Number 9851 ah a ummi dal 17nak ning in cu bantuk thil a tongmi le tazacuai a tongmi hna cu kaphnih in Philippine rammi an si lai tiah a langhter. Asinain Shini Romal nih cun Philippine biaceihzung DOJ nih Bayamuna v. Romualdez ah miphun cihmih timh thahnawnnak, ralkap phunglam buarnak le minung hawi cungah phunglam buarnak pawl cu universal jurisdiction vawleicung pumpi nawlngeihnak ning in chekhlatnak tuah khawh a si kong 2021 kum ah biachah a si. Southeast Asia chungah hin ralkap phung buarnak kong le minung hawi cung i phunglam buarnak kong pawl ah fek tein upadi a ngei i chekhlatnak a tuah khotu cu Philippine ram pakhat lawng hi a si. Cucaah Myanmar ram i harnak a tongmi hna nih Philippine lawng hi an i bochannak ruang a si tiah media pawl sinah a chim. Shini Gilbert Anderson zong nih atu ahhin Chinram i a ummi kan unau hna he hmunkhat te ah ka dir i SSPC ralkap nih nawl a buarmi kong ah ṭuanvo a lak nakhnga rianṭuan caan a si i Philippine cozah zong nih ramkip upadi hi a dik ning tein a kilven caan a si ve. Philippine biaceihzung DOJ nih hi case hi a tawlrel colh lo i a khulnuar ko rih ahcun Philippine Azukhan biaceihzung ah pehzulh in kan kalpi ko lai tiah a chim ve. Cu pinah an khul a nuar ko rih ahcun Chinram ah harnak a tong cuahmahmi hna nih pehzulh in an tuar rih lai i caan a rauh deuh ahcun tette pawl zong hi a tlau khomi a si. Cu pinah har a tongmi hna cu kum upat lei an panh chin lengmang lai i nawl a buartu pawl zong dantat khawh loin an luat sual lai tiah Shane Gilbert Anderson nih cun a chim chap. Philippine Shane pawl nih an chim ning ah SSPC ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu ah hin Chinram ah hriamtlai phu kar buainak pehzulh in a fak chin lengmang i 2026 kum January thla in July thla dongh tiang lawngah khan tualchung mi 83 an nunnak a liam i cu chungah ngakchia 21 an i tel. Matupi Hakha lampi rawkmi cu Vakok Battalion nih anmah tirawl dih in an remh caah lampi a zulmi hna cu ngunkhuai tam deuh in an lak cang hna lai. Atu lio fur chungah a rawkmi Chinram Matupi Hakha lampi cu Chinland Council chungtel CDF Matupi Vakok Battalion nih minung thazaang he an ralkap hna eidin tirawl dih heu in an remh cuahmah kong nizan July ni 31 ah an thanh. CDF Matupi Vakok Battalion nih kan humhakmi Matupi Hakha lampi cu furpi a si bantuk in leimin ruangah fak ngai in an rawk i mizapi an tlunkal khawhnak ding caah tiin Vakok Battalion nih kanmah thazaang le kanmah eidin tirawl dih heu in kan remh cuahmah i pehzulh in kan remh khawhnak ding caah Fur chung i hika lampi a zulmi tualchungmi hna cu August thla thawk in ngunkhuai tam deuh in kan in lak cang hna lai tiah CDF Matupi Vakok Battalion nih an thanhmi ahcun an langhter chih. CDF Palawa a limhang zawtertu ah a dik lo ning in thawngthanhtu All Chin timi Facebook account cu social punishment cazin ah an chiah. Chinram Palawa peng chungah hrambunh in pa dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi CDF Palawa hriamtlai phu a limhang zawter duh ah a dik lomi lih le hrokhrawl in online ah thawng a thanhtu Awi Ṭhim timi Facebook account cu social punishment cazin ah an chiah kong Chinland Defense Force Palawa nih an thanh. CDF Palawa cu Chinram chung i a ummi dohthlennak hriamtlai phu hna he hmunkhat ah hramhram in nawlngeihnak latu SSPC ralkap pehzulh in a doh cuahmah i SSPC ralkap nawlngeihnak ṭhalo a hram in bawmh ding le Federal Democracy phunglam sersiamnak ah ralṭha tein dohthlennak a tuah cuahmahtu hriamtlai phu pakhat a si. Atu hrawng hi Palawa tualchung mi hna chungin minung cheukhat nih CDF Palawa a limhang zorter an duh ruang le i ṭhencheunak chuahter an duh ruangah anmah pumpak in a dik lomi lihla hrokhrawl in thawngpang an thanhmi pawl kan hmuh. A bik in Awi timi Facebook account a hmangmi nih CDF Palawa a limhang zorter duh ah amah pumpak social media cahmai ah CDF Palawa he pehtlaihnak a ngei ti lomi hna sining zohchih in a dik lomi a chim i a ṭial lenmi zong kan hmuh tiah CDF Palawa nih an langhter. Awithim timi Facebook account a hmangmi nih hin cu hlan tein CDF Palawa chungtel cheukhat zong pumpak in voi tam ngai a doh cang hna. CDF Palawa limhang a zawter khotu, a dik lomi chimrel le thawngthanh a hmangmi paoh nih nan chimrelmi le nan thanhmi kongah ṭuanvo nan lak dih lai. Cucaah Awithim timi Facebook account a hmangtu nih hin a dik lo ning in na soiselmi hna an thinlung a dam tiang ngaihthiam na hal hna hlan chung paoh cu social punishment cazin ah kan in khumh tiah Chinland Defense Force Palawa nih an thanhmi ahcun an langhter. Shan ramkulh ah a nupi namtong in a thattu pa thihdan an pek i meithal in an kah. Kawl ralkap United Wa State Army UWSA nih an ukmi Shan ramkulh Pangkhan peng Yongyao khua ah a nupi namtong in a thattu kum 50 upa pa pakhat cu thihdan an pek i meithal in an kah kong United Wa State Party UWSP nih nizaan ah an thanh. Atu i a nupi a thattu pa hi caan sau ngai chung rithaisii a tawngmi a si i a chungkhar hi tangka kong ah buainak an ngeih ruangah June nili ah khan a nupi cu namtong in a thah. Cu pinah an inn pawngkam i a ummi minung pathum zong hriamnam in a dumdawi hna caah minung pahnih nih hliamhma an tuar. Cu hnuah Wa ramkulh palik nih an tlaih i chekhlatnak kan tuah dih hnuah a nupi cu timh ciammam tein a thah kong kan hngalh khawh caah July ni 30 ah khan Wa ramkulh upadi ning tein thihdan pek a si i meithal in kan kah hi a si tiah United Wa State Party UWSP nih an thanhmi ahcun an langhter. Malaysia nawlngeitu nih rianṭuan liomi chekhlatnak an tuah hna i Myanmar rammi tal in ramdangmi 168 an tlaih chap hna. Malaysia ram Kedah ramkulh chung i a ummi peng cheukhat ah Myanmar rammi cheukhat tal in ramdangmi rian an ṭuannak hmun pawl, chawdawr pawl le umnak inn pawl cu Malaysia nawlngeitu pawl nih luhhnawh in chekhlatnak an tuah i phungning loin an ram ah a lutmi Myanmar rammi cheukhat le ngakchia pahnih tal in ramdangmi 168 an tlaih chap hna kong Malaysia nawlngeitu nih nizaan ah an chim. July 29 zinglei suimilam 10 hrawng ah khan Kedah ramkulh Kulim peng chung i hmun cheukhat cu Malaysia nawlngeitu pawl nih luhhnawh in chekhlatnak an tuah ṭhan i phungning loin Malaysia ah a lutmi Myanmar rammi pariat, Bangladesh rammi 100, Pakistan rammi 11 le Indonesia rammi 10 zong an tlaih chap hna tiah Malaysia nawlngeitu nih an chim. Cu bantuk ṭhiam in Kedah ramkulh, Kubang Pasu le Kuala Muda peng chung i a ummi arzuatnak hmun, sehzung, rawldawr le umnak inn pawl tal in hmunhma pakua cu July 27 zinglei suimilam pahra le cheu ah khan Malaysia nawlngeitu pawl nih luhhnawh in chekhlatnak an tuah ṭhan i phungning loin Malaysia ah a lutmi Myanmar rammi 17, Thailand rammi 15 le Indonesia rammi pasarih an tlaih hna. Tlaih a tongmi hna lakah cun ngakchia pahnih zong an i tel tiah theih si. Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Chinmi Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Nikhat ni lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Roling len.